solo do dudak dom. Sé ami sé mane kidak. Ami dudak, ami dé kidak. Ami dé kidak. Odokké? Odokké kila mane aipé mane hasti dak. Odokké ami dé kidak bona, kiye asin dé kalok ma darang kumang. Tukku do ya dé. Kidak, tukku odokké ya, tukku yakkap dak. Tukku yakkap dak. Acha, sé no dé amikdok bemar na okolokké jonom sangkan bostu? Sé amik sé agé isukang, prothom pé ak pora, ak dak pé. Sélé video monné moladung, élé dékkor taniyé gíkumsuladung, mane actually bíkké kinamlo, oko kinamén émkolo gímílo, amit dé mane first pé bíkké kinam dé, yébu dokké kinam dé lenpong kang émda, yébu do tasud ako bugla dungai émdak, tasud dé mane bulu je jat jat kopé mane íksula íksula teneke mane bari gol, bulu, kati kok, aru kiba ongo along kok ki, odok bulu ki bulu níksunala mane ajo dokké bo teneke, bemar dé utsob kang, odok upor do mane yéru, amit dopé písang kang émdak, émpila supak amit, sikitsa dém bulu appíng first pé Lakhimpur lo kangkamdak, Lakhimpur dokké Dibrugarh kamdak, Dibrugarh dokké Guwahati, Guwahati dokké bulu mane Nepal pésin bomna bím sikitsa ngé mika bomdak, émpi gela supak pé bíkké sikitsa monam dé aima pidung. Guys, aipé médír pénamé, sodiya tokké buroi buroi lopé duné ngoluk Mising tani kírínga sémpé je mane bipod ko kaimolo appíngé, ohai pi bike kamna, bík érangé supak mane kumnang kumna, ngolukké appíng kolok, ayang ko kodung, appíng kolok, help ko kodung, odomíng silo ngok sé Gamsuk dolu sé dung, odokké sé nolu kabe dupé ditso dé kapila doji aru sé aipé dékko video monné sin gídung. Actually mane kinam dé ém supak mane kapila Mising réngam sok ohai ko mapénam pé porijon kapila mane, sémpé help ko madun hémkolo gímílo supak mane bulukké mane kinam bu 2 bosor, 3 bosor ko ikabom dak kinam sé oda rado dékko kinamam katobom dak 2 bosor ko pé. Mane bím, dolu raij sin aru akon asagé sin poisa ém dékko help tagabo émdak, help la mane poisa ém bidum sutabo émdak, édémupé sikitsa ém kala dungaboi. Odokké bíkké amo bari ém sin mane kotobom dak mane supak édíko mane édémpé kolík pénamé. Hompoti sini kamabom dak aipé médír pénamé Mising réngama ngokké Whole Vlog 2.0 channel sokké ngo appíngém sodiya tokké buroi buroi lopé duné Mising taniyém appíngém kummu kummula kumdung, please appíngé édíko hoai ladak ji abaro dakgom banyo dakgom appíngé, hoai lanam dém appíngé sé screenshot sé number ako bitung, bíkké account number dé aru sé scanner dém hin bitung, please nolu ajjoko édíko nolu help ladak ji, please help toka. Odokké guys, bojéko agom sé nolu lumapé ngo supak bíkké kiné amit dok kiné tani dém ngo supak agom apir ko taiyé édílokké bon kinam dé aru édílokké kildun aru kapila dé kinam dé angkan bígar lusumangom sin bíkké kai bíro bírma lokké ngolu tatpopé appíngé video dém agari dopé kala dutoka. Guys, supak bíkké né dé kabla dung, odokké sé kiné dé, odokké bíkké bíro dé tedla dung, odokké so bíkké songul tatpoé. Ngo agom sumai lukin mang, lukin mang silo koloké agom ngo anyang kui kabong. Ngo Lakhimpur prothom pé odokké Dibrugarh pé gípenam pika. Dibrugarh tokké alíng langkula Nepal pé gíto. Nepal bokké alíng langkula Kathmandu pé gíto. Bolong pé gílatoma. Ko dé katoma. Kamala, last do ako supak Guwahati, GMC do, GMC do kangka, GMC do kanggela, odokké odohin pangla mala, supak B Borua Cancer Hospital émko do, ngo sikitsa mola dung, odokké sikitsa treatment dém ayo pé lato bong, lala odokké supak operation dém ipé lagi, émna doctor ngom pamor ko bitak. Émpila, kamala, andela. Ngo supak kamala, appíng kolok, appíng kolok ngo kogo magola, boi ka ami andolon ngo pasudu. Odokké sé, Ngok baboi pidang na. Bík ramnam sama bil dunam aji 1.5 bosor ko besi ka. Démpi dodom bík olo Dibrugarh émna, Nepal émna, Kathmandu émna, dékko bím mane olo tolop mane gínam ikang. Mane édém bík gíla kasuna pé bík mukong pati kama. Démpila bík édíko amo bari awo dunga ji. Édém bulum sin kokku suge lopé goru menjek lopé ji. Poriyal bím mane kapé ohai pénam dunga ji. Ohai pénam dunga ji, ohai tobong. Ohai tobong émpila supak gom bík ngasok sé yongma pidung. Sé bím mélo kono Guwahati bolo GMC ko mane operation dém ito, so kako supak B Borua Cancer Hospital bopé admit bidung. Sémpila bí kinam sém aro araipé kapénam pidung, dok légapé, murko pati kamapila, appíng Mising réngamé, bím ayapé méla, abar bani ko bimla, jate bík jibon sé শান্তি হ'ব পাৰে। শান্তি আহিব পাৰে। Appíng réngam dungkolo dulang lagida, kurmunam lagida, appíng Mising. Asindé aipé kosto ladung, raijé légang édíko haila dagdi, screen aram sin ngolu sé video so mélik bi. Ne kinné dém, bíkké amin dok kané kaiya. Porpulo Doley mé video toné sin tola dung. Odokké bíkké ajo pangné oyo kaidé dung. Bíkko sok sin, bíro oyo dé. Bíkko sok agom apir pinyiko ngo tatpém namé dung. Bíkké ané dé mane doma tímapé méngkolo kapkolo kapkésula dung. Émpila mane olé kérangolopé gíala nolum léngkan géma bosé bíkké oyo bíro dokké agomko tatpolai, nokkolopé ngo kumpasudung ngok channel sok térabé. Sé kinam sé na, édílokkébo ila supaklopé édíko ikabon kila dunam sé, aru kapí kapín sikitsa mé motoba. Édok bikoi kajok loke tega. Ngo Mising réngam kumríksudung, ngo Prafulla Doley ké ngo bíro yako. Bík sikitsa inamé prai aji 3 bosor running ladung. 3 bosor ki ka? 3 bosor running ladung. Ami émolo bím prothom ko Lakhimpur lokké gíbomna Dibrugarh, Dibrugarh lokké Nepal. Nepal bopé sin gíbo kabon? Nepal bopé sin gíbo kabon. Acha. Nepal lokké gílat bolangko GMC pé Lakhimpur do kako alla luk bilangkula. Nepal bokké gílat langkula. GMC bo kato, GMC bo kako ngolum B Borua Cancer Hospital do ngolum allík soko. Allík langkula bolo ngolu eneke aji 2 mah din dhori ngolu bolo sikitsa dé moldung. Sikitsa dé modung gom bík sikitsa tu ngolu kolopo sofol howa nai. Ami émolo supak bík bemar dém ngolu sabdung cancer émna doctor ngolum lubidung. Brain tumor émna lubidung. Ami émolo supak bík ager dém get bemar dém kaput ko. 4 lakh ko poisa lagidang émdung. 4 lakh koi? 4 lakh ko lagidang émdung. 4 lakh poisa dé ngolu ko kamang. Ngolu aji bohu gasung din ko sikitsa mona mikabong bím. Sikitsa dé morak doi goro menje ko sa-sompoti jiman. Bidda ko dungaji ko. Bidda ko dungaji bí bhag lokkom magila sin ngolu. Era bhag lokkom, poriyal bhag lokkom min dek kamang poisa bong. Tothapi bík sikitsa dé supak lokko aima bidung. Ami émolo supak doctor 4 lakh ko kodak. 4 lakh dé poisa dé kamalang ngolu. Sémupé, ngoluk Mising réngam lok, appíng kolok sohai sohojogita ko madung. Kangkanpé sobung ké kai bí Prafulla Doley bí, aikunam légapé, appíng kolok. Séko édík médang, 1 toka pare, 2 toka pare, appíng kolok. Appíng bík légapé, sohai sohojogita ko, poisa ko, bidung sunam ko, ilangka émna ngok Mising réngam nopé ngo kumpasudung. Nokkodong aru agom apir ko tatpam namé dung. Édé je supak je 3 bosor ko nok bíro dé kinamé ikabongé. Odo arado kinam kala édé dom nolutu Lakhimpur, Dibrugarh, Nepal, aru jikunu lopé gígola sikitsa ém kato. Odo arado nolu ami kolo édémpé sékai sékai édémpé abar banyi ko bidum suné dungai kam. Ngo édém lubiye Mising réngam. Ngolum ngoluk jitu Ranoj Pegu. Ranoj Pegu sir. Ngolum bí bitakai 25,000 ko. Odok Jonai dolu lokké Tilok Doley. 10,000 ko bitakai amaném. Odok édémípé dolu lokké akon akon ngoluk sé poriyal lokké master na sakori moné pori ngolum. Abar banyi. Abar banyi ko bidum bidum sula supak lokké ngolu sikitsa dé motula. Ngolu ngolu sikitsa dé rest mak supak lo motul dung. Gapa aru ngolum supak poisang ko lagidung. Ere sikitsa dé monam légapé bulu doctor lukan édémpé aru lagibo poisa nubo. 4 lakh toka lagibo émna lulang ako supak besike mane bemarটোৰ কাৰণে ngolum poisa জৰুৰী হৈছে। কাৰণে noluk kolok appíng lok ngolu সহায় সহযোগিতা বিচাৰিছো। তাতে nolu appíng 1 toka pare, 2 toka pare, bidung sunangka. যোনে যিমান পাৰে আৰু। যোনে যিমান পাৰে, Prafulla Doley ké légang, noluk légang, noluk dungkamípé. Bísin aikangkan mane. Aikangkan na mépo mangan na ngoluk dungkamípé dumunna ngolu yak réngam gumunna lagidang na. Ngo réngam nopé kumpadung. Aye ba. Ater, ater, putar. Ampi asila okolo sin mapuning lam. Tate ngoluk, Sé Prafulla Doley bí, kai nokkolopé ngo kumpasudung. Nom ngo agom ako tatpé médung, sé nok bemar sé kei bosor ki kaba? Sé ngok bemar sé 3 bosor ko ikabo. 3 bosor ki kaba? 3 bosor arado supakpé bemar sé tu aikuma dai. 3 bosor arado supak lopé sikitsa mora gomsin aikuma la dung. Aikuma la dung, émpi supak no sé bemar sé Okko nom aporti da mane okai dumpé mane dulot pakdodém nom okai aporti dak nai sé bemar sé. Dulot daglot do dudak dom. Sé amit sé mane kidak. Amit dudo amit dé kidak. Amit dé kidak. Odokké? Odokké kila mane aipé mane hasti dak. Odokké amit dé kidak bona, kila sin dékolok ma darang kumang. Tukku do yatja dé. Kidak, tukku odokké ya tukku yattap dak. Tukku yattap dak. Acha, sé no dé amit dok bemar na okolokké jonom sangkan bostu? Sé amit sé agé isukang, prothom pé ak porakai, ak dak, ak dokké, mane lédí lédí pé aso aso pé, aso aso pé mane kasu kamu na, kali yunam pé idung. Idak do odok lédí do last do odok kabék danto kuma. Kabék danto kuma. Odok loge loge sikitsa nam odok mobom dung, monok do molasin mopla tukang. Acha. Odok supak amik sém operation ba émna. B Borua Cancer Hospital bokké poramorkho nam doctor bila supak operation namala poisa dé pumala. Ngol nol kolok ap kolok. Kadung idung gudung supoi. Kapén ngo sém pasol kang. Ngol pé mapula tomang, tolo pé mapula tomang. Apíng idung gudung su émna Mising réngam émna ngo pasuduna. Sé nok abín ao dé pén? Sé ngok abín ao. Ao akkong ko pén? Ao akkong ko. Kowum pin kamang, konung pin kamang, sé akkong ko ekmatro. Sé bíkké né dé. Nok amin okkon baiye? Siamontika Doley. Siamontika Doley. No okkom na lupé médun? Lukang gíto. Édémí nok milbo sé sukil du. Appíng bikoi kírím tadamai tobong, appíng agom kírím tadamai tobong, nolu kapé tadla ngo si appíng bikoi kírím tadla mixé lenné dak mane amit sokko démpé mixé dilenné dak. Guys, ménggang gítoka sédíné bemar sém bu 3 bosor dopé bíné bemar sém bulu yetbom nadung kapila, yetbom níl yetbom mang. Sé bemar sém bulu dubom níla dubom ní mang. Pa poisa légang koki sémpé mane supak lopé 3 bosor ko bomna dupé nampé poridung. Guys, sodiya dokké buroi buroi yopé duné Mising tani appíngé, please appíngé édíko hoaila dakji appíngé sé binam account number so, scanner so appíngé édíko hoaila dakji appíngé hoaitoka. Odokké sé mongong lugela mépodubo. Bye bye.